Huria ni Tuhanta, horas ma di hita na mandohoti parmingguon di bagas joro HKBP Mampang Prapatan on. Tarlumobi ma di hamu na ombas on dope parjolo sahali mandohoti parmingguon di inganan on. Suang songon i ma na mangihuthon parmingguon on sian bagas melalui YouTube. Donganta ma Debata. Taparade ma roha dohot pingkiranta, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 9 ayat 1 dohot 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean marhitehite hamamatemi. Ala disondangi Ho tanomannami, asa marpanghirimon na mangolu hami ala ni haheheonmi. Ndang pola be mabiar hami mida hamatean, ai Ho do ulunami, ruasmu do hami. Dipaonsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari, pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu. Paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 754 ayat 3. Tangihon hamu ma patik ni Debata di minggunta sadari on, sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i. Jala ndang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala ndang jadi pos roha di ugasan homitan. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi roham di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho. O Tondi Porbadia, pangapul di na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosanami i. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon romo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami. Sai tangihon ma hami Ho ale Debata, Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa. Lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Tabege ma hata ni Debata tu turpuk ni minggunta sadari on, i ma sian Ulaon ni Apostel bindu 3, ayat 12 sahat tu 19. Tajaha ma marsorinsorin. Alai marnida i si Petrus ninna ma mandok natorop i: Hamu halak Israel, boasa longang rohamuna mida on? Boasa hami diberengi hamu, songon na hira gogonami sandiri manang hadaulatonnami mambahen mardalan halak on? Debata ni angka amanta i do Jesus naposona i, na pinasahat jala na sinaudamuna di jolo ni si Pilatus mandok uhumna, paluahon ibana nian. Alai disoadahon hamu do na badia jala partigor i, dipangido hamu do lehonon tu hamu pamunu i. Alai dipunsa hamu do partogi tu hangoluan, i ma dipahehe Debata sian na mate, hami do angka sitindangi ni i. Asa ala ni haporseaon di goarna do dipargogoi goarna halak on, na niida jala na tinandamuna, gabe dilehon haporseaon na sian Tuhan i do hahisaron tu ibana di jolomuna saluhutna. On pe, hamu ale angka dongan, huhilala na hurang boto do hamu umbahen na diulahon hamu i, songon i do nang angka sintuhamuna. Alai dipasaut Debata do disi na pinaboana hian marhitehite hata ni saluhutna panurirang mandok, sitaon na bernit do anggo Kristusna. Antong pauba jala paulak hamu ma rohamuna, asa tarsesa dosamuna. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sisada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sohot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sohot daging ni halak na so mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di hurianta. Syalom. Syalom. Horas ma di hita sasudena. Tabege ma tingting di hurianta di bagasan minggu on. Na parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Misericordias Domini, dohot topik mangolu di bagasan holong ni Debata. Na paduahon, pelean tu jolo. Hombar tu surat ni Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, nomor 183/D8DKI/4/2021. Sadari on Minggu tanggal 18 April 2021. Dung sidung jamita, papunguan pelean tu jolo do hita baen tumpak pangurupion tu korban bencana alam di NTT. Patoluhon, partangiangan sektor. Di ari Selasa tanggal 20 April 2021, masuk pukul 19.30 WIB. Patupaonta do partangiangan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 8301413857 di sektor tolu, di keluarga Sintua Hasim Bolon boru Napitupulu. Paopathon, gerakan 1.000 rupiah dana pensiun HKBP. Hombar tu surat pimpinan HKBP, Ompu i Ephorus Pendeta Doktor Robinson Butarbutar, HKBP Pusat, nomor 367/C04/III/201, taringot tu gerakan 1.000 rupiah laho manggarar utang tu dana pensiun HKBP, pinabotohon tu sude ruas ni hurianta, asa parsidohot ma hita laho mangurupi marhite gerakan 1.000 rupiah. Boi ma tapasahat ditongos tu bendahara ni hurianta melalui rekening huria Bank Mandiri, nomor 1230026000002, atas nama HKBP Mampang Prapatan, jala nunga diparade kotak donasi dana pensiun, mauliate ma di haradeonta. Na palimahon, patanakhon hata ni Debata manang PHD. Di ari Rabu tanggal 21 April 2021 pukul 10 WIB, naeng patupa do PHD lansia, disosohon ma tu sude lansia asa ria mandohoti PHD i. Di ari Sabtu tanggal 24 April 2021 pukul 17 WIB, naeng patupahon do PHD Ina Debora. Disosohon ma tu sude Ina Debora asa ria mandohoti PHD i. Di ari Sabtu tanggal 24 April 2021 pukul 19 WIB, naeng patupaonta do PHD ama. Disosohon ma tu sude ama asa ria mandohoti PHD i. Penelaahan Alkitab dilakukan secara Zoom dengan meeting ID 8301413857. Ibadah bersama PPD. Di ari Rabu tanggal 28 April 2021 pukul 9 sahat tu pukul 14 WIB. Maringanan di HKBP Luhudasa I, naeng patupahon do ibadah bersama persekutuan parompuan distrik. Papituhon pesan surat sian pusat HKBP. Dung sidung tingting on, jahaon do surat pimpinan HKBP tentang pesan konferensi perempuan HKBP, tentang konferensi perempuan HKBP. Nomor 8, ucapan terima kasih. Dijalo hurianta do satu unit AC Panasonic di bagas pendeta fungsional. Parhalado dohot ruas ni hurianta pasahathon mauliate tu keluarga NN. Tuhan Yesus memberkati. Pearaja Tarutung, 7 April 2021, nomor 555 garing 30 garing 4 garing 2021. Hal pesan konferensi perempuan HKBP untuk diwartakan di gereja. Kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP dengan perantaraan pendeta resort di tempat masing-masing. Pesan konferensi perempuan HKBP tahun 2021 di Gedung Raja Pontas Lumban Tobing, Pearaja Tarutung, 24 sampai 25 Maret 2021. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus kiranya menyertai kita senantiasa. Amin. Kita patut menyampaikan ucapan syukur dan puji-pujian kepada Tuhan Allah kita atas perkenan-Nya sehingga Konferensi Perempuan HKBP 2021 berjalan dengan baik dan penuh sukacita, dilaksanakan secara semi virtual, bertempat di Gedung Raja Pontas Pearaja Tarutung, yang dihadiri oleh para peserta secara fisik, yaitu utusan dari Distrik 2 Silindung dan Distrik 16 Humbang Habinsaran. Utusan 30 distrik mengikutinya secara virtual melalui aplikasi Zoom dengan tetap mematuhi protokol kesehatan. Kegiatan natopan ini diikuti oleh 362 orang dari 379 orang yang diundang untuk hadir dan berlangsung di bawah terang tema, "Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah." Yohanes 15 ayat 16, dan subtema, "Peran transformatif perempuan HKBP dalam pelayanan gereja." Konferensi ini resmi dibuka oleh Ephorus HKBP, Ompu i Pendeta Doktor Robinson Butarbutar, yang sekaligus menyampaikan ceramah. Tema dalam ceramahnya, Ephorus HKBP memaparkan tujuan konferensi perempuan ini adalah mempergumulkan isu-isu yang dihadapi para perempuan, misalnya kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT, perdagangan manusia, human trafficking, kemiskinan, kesehatan, pendidikan, sistem ekonomi yang berkeadilan, akses pada kepemimpinan, ketidakadilan gender, berbagai aspek kehidupan yang belum menunjukkan kesetaraan. Demikian juga dengan peranan perempuan untuk mengembangkan kehidupan komunitas-komunitas yang inklusif dan setara secara lintas batas. Konferensi perempuan yang dilaksanakan di tahun pemberdayaan ini menghasilkan pesan sebagai berikut. Satu, konferensi mempergumulkan berbagai isu yang dihadapi para perempuan, antara lain kekerasan dalam rumah tangga, ketidakadilan gender, dan pentingnya kehadiran yang representatif bagi perempuan dalam kepemimpinan di berbagai bidang. Kedua, pemberdayaan perempuan HKBP yang dilaksanakan di semua level, mulai dari tingkat lingkungan, jemaat, resort, distrik, lembaga, hingga hatopan menjadi sebuah kebutuhan utama. Kegiatan pemberdayaan itu diharapkan memperlengkapi perempuan dengan kerohanian atau spiritual, tangguh, wawasan berpikir yang luas, keterampilan dan kreativitas di era digital, sehingga terwujud peranan transformatif perempuan dalam pelayanan di gereja dan masyarakat. Yang ketiga, Pemberdayaan pelayanan perempuan HKBP, baik pendeta perempuan, diakonis, atau bibelvrouw, dilaksanakan untuk meningkatkan pengetahuan teologi dan keterampilan dalam melayani serta tidak mengalami diskriminasi dalam lingkup pelayanan di HKBP. Yang keempat, membentuk badan hukum Konferensi Perempuan HKBP untuk menopang program-program pemberdayaan perempuan HKBP seluruh distrik dengan berbadan hukum konferensi. Konferensi Perempuan HKBP dapat berperan aktif mengatasi berbagai isu yang dihadapi perempuan, serta membentuk jaringan kerja sama dengan lembaga pemerintahan, lembaga pelindungan hak asasi manusia, Komnas Perempuan, Komnas Anak, dan lembaga lainnya, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Yang kelima, perempuan HKBP mendukung dan memaksimalkan usaha-usaha yang meningkatkan akses perempuan pada pendidikan, kesehatan, dan sistem ekonomi yang berkeadilan, setara, dan holistik. Yang keenam, perempuan HKBP harus menampilkan kepemimpinan yang kreatif, inovatif, dan mempersatukan mulai dari lingkungan yang paling kecil atau keluarga, hingga lingkungan yang lebih luas di tingkat jemaat, resort, distrik, hingga hatopan. Yang ketujuh, perempuan HKBP berperan aktif dalam pemeliharaan lingkungan demi keberlangsungan hidup di bumi, ekologi, sehingga perempuan bukan menjadi perusak ataupun pendukung perusak bumi, melainkan menjadi penyelamat bumi di dalam kehidupan dan pekerjaannya sehari-hari, antara lain melalui pola hidup bersih, membuang sampah pada tempatnya, dan rajin menanam serta merawat pohon. Yang kedelapan, perempuan HKBP berpartisipasi aktif dalam gerakan 1.000 rupiah untuk membantu menanggulangi dana pensiun HKBP dan akan bekerja keras di semua level, mulai dari huria, resort, distrik, hingga hatopan untuk mengatasi krisis dana pensiun HKBP. Kita juga mensyukuri keikutsertaan para tokoh perempuan negara kita yang turut memberikan sambutan pada konferensi perempuan ini, yaitu Ibu Doktoranda Devi Panjaitan boru Simatupang. Demikian juga ceramah Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, Ibu I Gusti Ayu Bintang Puspayoga, yang memaparkan realitas yang dihadapi oleh perempuan dan anak-anak di gereja di negara ini, dan bagaimana menghadapi persoalan yang terjadi. Dalam konferensi ini, perempuan ini telah terpilih pengurus Konferensi Perempuan HKBP periode 2020-2024, yaitu Ketua Umum Ibu Evangelis Doktoranda Anita Gisela Lubis, MBA, MA, dan Sekretaris Umum Ibu Doktoranda Lisbeth Malau, dan dilengkapi dengan para koordinator bidang. Kita mendoakan para pengurus yang baru terpilih agar dimampukan Tuhan untuk melayani dan memberdayakan perempuan HKBP. Demikianlah pesan Konferensi Perempuan HKBP tahun 2021 ini yang telah terlaksana dalam damai dan sukacita dari awal hingga akhir melalui rangkaian acara dan ibadah penutupan yang dipimpin oleh Kepala Departemen Koinonia HKBP. Kiranya Tuhan memberkati dan menyertai para perempuan HKBP menunaikan tugas panggilan bersekutu, bersaksi, dan melayani dalam kehidupan gereja, masyarakat, dan negara yang kita cintai demi kemuliaan nama Tuhan. Seiring salam dan doa, Kuria Kristen Batak Protestan Ephorus, Ompu i Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. Ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na ulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata, sai pabotoonmu do tu ahu dalan hangoluan, sun ma las ni roha di adopan ni bohim. Angka hasudungan ni roha masa di siamunmu saleleng ni lelengna. Psalmen 16 ayat 11. Parhepengon terlampir, angka pelean, hamauliateon dohot na asing na so jinaha di tingting on, taida ma di harotas acara na adong di hita be. Songon i ma tingting hurianta di bagasan minggu on, Tuhanta ma mamasumasu. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 755 ayat 1 dohot udutna, huhut tapasahat peleanta 1A 1B di bagasan las ni roha. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Barita na uli, barita las ni roha, na mangalehon semangat, gogo, panghirimon tu hita di Minggu sadari on, Minggu Misericordias Domini, tanggal 18 April 2021, di mana tarsurat di Psalmen 106 ayat 1 sahat ro di 5, manang Mazmur 106 ayat 1 sampai 5. Songon on ma didok disi. Puji-pujian marningot hasangapon ni Debata. Haleluya. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Tung ise ma na tuk mangkatahon angka hagogoon ni Jahowa, patubegehon baritana i sudena? Martua ma angka na mangaradoti uhum na tongtong patupahon hatigoran, sai ingot ma ahu ale Jahowa hombar tu halolomon ni bangsom, sai tingkir ma ahu marhitehite hatuaonmi, asa hupaidaida hadoharon ni angka na pinillitmu, asa huhalashon halalas ni roha ni bangsomi mamujimuji rap dohot partohaponmi. Songon i ma sahatna. Di hita ruas ni Tuhanta, hidup dalam kasih setia Tuhan, mangolu di bagasan asi ni roha ni Debata. Nang dok mauliate, mengucap syukur. Dok mauliate manang mengucap syukur, masa do i di angka hita molo balga pangomoan, las rohanta. Lobi sian na tahirim, mauliate Tuhan. Alai molo hurang do, boi do ndang tadok mauliate. Alani biasana mandok mauliate, mengucap syukur, manang dihilala asi ni roha ni Tuhan i, ala gumodang do na nilehon ni Tuhan i sian na hinirimna. Di angka jolma boi do maol mamilangmilangi, molo so apala tercatat lengkap angka aha do pasupasu na pinasahat ni Tuhan i. I do alana sai olo mangalo, berontak, ingkar janji, menolak, manang buang muka, manang manundali Debata. Analogi manang metafora, lukisan perbandingan na pinasahat ni parpsalmen songon orang tua maradophon ianakhonna. Angka hamu ma i amang inang angka hita. Boha do holong ni roha ni natoras, seorang bapak ibu terhadap anaknya, songon i ma holong ni roha ni Debata tu angka jolma i. Didokkon, adong do sada keluarga, dung sorang dakdanak i, mansai las do rohana ate. Apalagi molo anak pertama, ingot hamu dope tahe inang dohot amang, sorang anak pertama, anggo au tingki anak pertama, ai ro bidan ala di huta do, ndang tu rumah sakit. Jam 4 siap-siap amang da, inna. Aha siap-siap pun, ningku. Baen aha do warna, angka lampin, baen tempat ni paridianna, baen angka sabunna, tor nituhoran ma sude. Nituhoran. Hape sahat jam 5 ndang marna tubu. Asa iandak mata, asa isonggahi bidan on. Amang, bangun amang. Ai so niantusan, ai so hea mondok iba jam 8, alai ingkon sai iandak do mata. Sampe sai imuruki bidan pangurupi on ma au. Ai jam 10 tahe so tubu dope. Asa i ma do. Amang, bangun amang. Mau lahir ini, inna. Iya, Ibu, iya, Inang. Iya, iya, itu. Hubereng, songon dope itu. Sorang, nga mondok-ondok au, nga tarpon, ndang hubereng be. Jam 1 do sorang, inna. Amang ini, inna, ruas ni huria do tong bidan i. Amang ini pun udah lahir anaknya, anak pertama nggak dilihatnya. Aduh, diandak mataku, Inang. Nggak tahu ini, padahal aku biasanya jam 2-nya tidur. Ai sai marnonangi do angka ruas i. Hape molo tusi memang iandak do mata. Udah, persiapkanlah ini, persiapkan air, baen lompa air panas paridianna, inna. Jadi, bala dipelosok do hami, tor laho do imana mulak. Ditinggalhon ma poso-poso on, bah. Ai boha do bahenon on. Ahu paon do. Nanti mandikan, inna. Holan maniop pe nga gamang iba i, lembek-lembek do, poso-poso. Hubuka, boha do baen maniop on. Akhirna hubaen nga songon jolma, ba toru tiop ma tong. Alai mambaen tu aek on, ai tangis do annon imana molo. Hucoba ma jo huti saotik. Ba toru mangardi tong mangangkuki. Pasombu. Alai berniat ma iba. Sian na berlutut. Ai ingkon pagodang-godangonku dakdanak on sampe magodang. Alani i nitaruhon do on TK. Dijemput. Tiap hari. Nga ialami hamu ate, nang nga lupa ompung on ro tu angka na parjolo i. Diantar jemput, antar jemput. SD antar jemput. Marsahit, amo, tor nidalhot buti tu badan niba on. Ai songon i do tong poda ni. Molo mo poso-poso i tor dalhot da, ina, tor nidalhot jo buti. Tubu paduahon. Tubu patoluhon. Tubu paopathon. Anggo na tahe na 10 tubumu. Anggo donganku pandita Butarbutar 12 anakkonna. Tiap taon tubu. Sude do keluarga i mangkirim gelleng na denggan. Alai di sada keluarga inna dipagodang-godang gellengna i sada, sai mangalo do. Ndang olo sikola. Marjuji. Baru itangkon ma hepeng i bapakna. Holan ipeakkon bapakna i dompetna i meja on i kamar, laho maridi. Tor manginsir do anakna on, tor ia isintak do salebar. Mangutiop ma iba tong songon i. Holan laho bapak niba tu dapur, tor nibereng ma i kamar i dompetna i, tor nisintak salebar. Tor maringkate ma iba tu kode marjajan. Ai ndang ikira tong hepeng i, alai lam leleng. Ai nibuat ho do hepengku nangkin, ninna tu oma tong. Ndang adong hubuat be. Nga si aha mambuat i. Anak paduahon denggan. Burju, didok belajar, belajar. Anggo anak pertama didok belajar, ndang olo. Hasea ma i. Anak patoluhon on boru. Burju. Anak paopathon monding. Ede butuh sumur tingki bese-bese. Hape i do na umbagak. Anak palimahon tangkang muse. Sahat tu paualuhon tangkang. Holan na marjuji, holan na mangadangi, marmeami, marpolisi, marpenjara, marisap. Itangko sigaret ni bapakna, laho ma tu ramba-ramba i marisap. Betul ko na. Ai didok dongan niba i tong. Ah, sigaret ni bapakmu. Godang garam merah do tahe. Buat da, inna. Holan nipeakkon i meja i tor nisintak, alai nisusun ma muse, sai unang diboto na buat. Hape nga kosong i bagasan. Dipagalak ma tu ramba-ramba i, anggo angka naposo ndang diboto be. Marganti-ganti ma marisap-isap. Ai, betul do so tabo. Godang garam merah on. Sigaret ni dia tu do tong sigaret ni bapakmu. Alai dianju natuatua i do sude on. Dianju. Dilompa indahanna, dilompa ikanna, dipasikolahon torus. Nang pe sai manimbil torus, torus diarahkan. Songon i do didok parpsalmen Raja Daud. Holong ni roha ni Debata tu bangso i. Molo adong pertanyaan, kenapa bangsa Israel? Karena baik enggak? Alani songon ama-ama tu anakkonna do holong ni roha ni Debata, songon holong ni roha ni ama-ama, manang holong ni roha ni ina-ina marnida anakkonna, songon i do holong ni roha ni Debata marnida bangso i. Alani on, jujur ngolu do on, barita jujur taon manang riwayat hidup catatan-catatan kecil, catatan sejarah, buku catatan ni Raja Daud selama kurang lebih 600 tahun. Hanya holan ibana do tokoh Alkitab yang mencatat pardalanan ni sian ompung nasida. Molo hukira sebenarna 450 tahun do sian si Musa tu ibana. Alai buku mandok 600 tahun lah. Baen ma jo i, molo 100 tahun umur ni jolma te, onom sundut ma i sian ginjang. Iboto hamu dope inang tahe, ompungmuna onom sundut. Ahu sungkun do, kuburan ni ise ma on, oma, ningku. On ma ompung ni ompungmu. Jadi, ba nga marsimin, nga jago i ate. Molo marsimin ompung ni ompung niba i huta, ndang binoto be sian dia ialap i da. Anggo pasir godang do, alai nga ibaen siminna. Jadi on na i hambirang on, ise ma? Be, ompung na boru. Istrina. Ai siamunna on ise? Be, istrina, i dua istrina. Jadi ikawal imana sampe mate. Be, tabo do ompung on ate. Mate pe ikawal istri pertama, kedua. Jadi on ise? On ma anakna. On ma na jolo kampung do on ninna. Kapala nagari do on. Alai maol do i tacatat. Molo bapakta tacatat, ompungta, bapak ni ompungta, ompung ni ompungta, alai si Daud dicatat generasi 600 tahun. Jala boi dievaluasi imana sudena sejarah nenek moyangnya. Alani do turpuk on adalah pengamatan parpsalmen songon manusia ibana di kehidupan sendiri dohot kehidupan keluarga, gabe boi ibana manurat buku on berupa nasehat, dalil-dalil, larangan, pergumulan-pergumulan yang menyenangkan, bahkan menyedihkan, bahkan pergumulan iman nenek moyangnya, tindakan Tuhan dalam sejarah kepada ompungnya, mengevaluasi kepada dirinya dan keturunannya, mengungkapkan gok asi ni roha do Debata i tu hita. Kasih setia Allah kekal, tidak berubah ninna. Tarlumobi ma di pardalanan ni ompung nasida sian Misir tu tano Kanaan selama 40 tahun dicatat ibana. Godang kegagalan, kemunduran, gagal kerohanian, gagal pekerjaan, ekonomi. Songon i do nangkin na hucaritahon i. Ba ingot hamu ma jo lapatanna, unang moru rohamuna, holong ni rohamuna tu anakkonmuna te inang, molo adong angka na hurangna. I do naeng dohonon ni turpuk on. Piga do gellengmu inang? Ai hasea do sude, ndang sai hasea, ndang sai burju. Alai dokkon parpsalmen on, tung so hasea pe ingkon holong do roham. Monding ma buha bajuna, on ma na untangkang. Sude eme i gadis i on do. Sian lumbung, lumbung. Parrasa do tahe dokkon na sian ai, molo lumbung sian ai. Ikalengi, ikalengi, ijuali. Marutang tu san, marutang tu son. Alai dung mate anakna on, ina ma angguk ni omakna on. Hape sampe masuk rumah sakit, keluar rumah sakit, jantungon, naik tensina, kolesterol, ala ni anakna na tangkang on. Mangoli, sirang, mangoli muse, sirang muse, mangoli muse, sirang muse. Ditelepon ibana, ingkon ro do pandita parmonding ni abang ma on, ndang olo au ro. Ai jahat do ibana. Anakku do i, ninna. Dibuat ibana ma sapu tangan ni anakna na jahat on. Ibaen tu bohina. On ma jambarhu ale Tuhan, ninna. Andungna i. Disi ma hubereng bahwa seorang orang tua sangat mengasihi anaknya walaupun dia disakiti, dihina, dihujat. Mate muse na paduahon. Songon i andungna. Sampe habis mudarhu na manubuhon ho ninna hubege i. Habis tano maraek, habis tano mahiang pasikolahon ho. Nanggo rimis ndang hea dilehon ho, dung berkeluarga ho, dung marhasohotan ho, dung muli ho, ndang hea dilehon ho tu natorasmu, alai dung mate ho sadari on, ingkon andunganku ho. Ba i ma tong tau ni andung ni natuatua i molo mate anakna, nang pe na jahat. Sude dipinsiti, ija ma patna i, ija ma tanganna i, dihapus simanjujungna i. Songon i do Debata mangapus jolma i di hatangkangon ni jolma i. Dijama, dihapus, dihaol, nang pe gagal, nang pe mamberontak, manang beha pe anakkonna i. I do didokkon parpsalmen. Mandok mauliate ma hamu tu Tuhan i. Angka dakdanak, mandok mauliate ma tu orang tua yang berjuang terus tanpa ada pernah memberi, tidak cukup apa yang diberi oleh anak. Uli telepon, kirim jo hepeng i. Hudokkon, sadia leleng ninna, 1 detik ningku. Tor dipaboa imana do tu angka donganna i. Anggo pandita i, holan hujalo, 1 detik dikirim. Abe, ese boto tong. Mandiri online do, holan dipicit tar sahat. Dikirim ma jo ba 200.000 ninna. Asa 200.000, 2 juta ningku. Godang do ra hepeng i, mampang ate ninna. Bah, marlobi-lobi si. Ala hata ni Debata do na mangonjar i. Ala ni perjuangan seorang ibu dan seorang ayah yang memperjuangkan seluruh hidupnya. Ate amang, angka natuatua. Aha ma dibalos ianakkonmuna tu hamu, hamu do na kerja keras. Na manimpan, na manabung. Anggo anakkon i on na pahabishon do. Ate na. Sai holan dompetmuna i do dibereng-bereng. Ba dibereng cincinmuna i, dibereng kalungmuna i. Ba molo mate hamu, ia do kalungna i ninna, ia do cincinna i. Anggo utang i, pasombu ma disi. Anggo tano na isan i, i ho ma i anakku. Olo bapa. Ai dia hansit bapa, ai dia hansit. Nga i do tong tano na isan i. Anggo jabu na disan i, ai dia si nomor dua, borungku. Na i aha? Olo bapa. Tapi anggo tong utangna. Anggo utangku na di bank i, bayar hamu ma ninna, tor sip sude. Begitu baik orang tua mempersiapkan seluruhnya. Hape na ndang puas hamu ate na marianakkon i. Ai pajingjing hamu do sahat tu langit. Asa laho do. Binahen tu Halangulu laho tu Talaga. Alani ingkon muncul ma marhite turpuk on. Boha do responta tu Tuhan i, mandok mauliate. I do na nidok ni parpsalmen nang praktisna menurut au da. Seorang anak yang sudah menyusahkan orang tuanya harus membalas budinya. Ndang na sempurna, tetapi harus membalas. Turpuk on ajakan menghormati orang tua dan bersyukur kepada Tuhan dan berpegang kepada hukum Allah dan bertobat dan melakukan kebaikan-kebaikan. Godang na i dope tanggung jawab sampai akhir hidupmu. Tidak pernah selesai perjuanganmu. Ai so muli dope. So mangoli dope. Dung mangoli dohot muli, so marpahompu dope. Ate na marpahompu, "Mak, jaga dulu cucumu ini, aku mau kerja," ninna. Ho manghapus tena. Balas do roham. Manjama-jama na rotakna i. Pahompungki. Boha tangkang i pahompuna i, so na murugi. Pokokna holong rohana. Aha do na muncul disi adalah sebenarnya kasih Tuhan yang hadir kepada setiap orang. Molo niingot do pambahenan na salpu i, na tangkang i, isan ma huboan anakkonmi. Ai naeng bebas ho tu sangko so bahenonmu. Ndang hea didok ompungna songon i. Alai, so, ompungki, so. Mau makan, minum, teh manis, susu, jajan, duit ompung, nah, duit, duit. Songon i ma holong ni roha ni Debata, manang aha na hurang di jolma i dilehon. Alani i do pemazmur mengarahkan pandangannya kepada Allah. Songon si Daud, ndang na so mardosa ibana, didok, "Ya Tuhan, ampuni segala dosa saya dan nenek moyang saya. Sudah puluhan generasi memberontak." Ai baen do gana-ganaan, disomba do Debata baru. Aku bersukacita dan berbahagia menerima keselamatan daripada-Mu, ninna si David. Karena hidup di dalam kasih Tuhan anugerah, saya harus berpegang pada perintah Tuhan, sekalipun manusia hidup di dalam dosa. Hape gok dosangku ale Tuhan, alai ingkon hugolom do holongMi. On do na naeng dohonon ni turpuk on tu hita saluhutna. Kekecewaan, perasaan sesak dalam perjalanan sejarah bangsa Israel, dosa-dosanya menyembah patung dewa Baal, menghujat, ingkar perjanjian, memberontak, kebobrokan, carut-marut, bahkan selama 40 tahun, dan Musa marah dan memecahkan loh batu itu, memukul batu supaya keluar air karena bersungut-sungut, holan na marungut-ungut do kadakdanak on, menuntut, menuntut, dan menuntut. Angka gellengmuna i sampai sekarang hanya menuntut, tidak pernah mengucapkan terima kasih. So jo hamu angka gellengku, ninna. Mula gelleng hamu nga hupagodang-godang pasikolahon. Apala mandok, aha kabarmu Bapak, aha kabarmu Mak, marsahit do ho, nggak pernah. Apalagi dakdanak saonari. Holan HP nama itiopi, laho tu kamar HP, HP, HP. Batu-batuhon bapakna, batu-batuhon omakna, ndang adong pardulihon, holan HP. HP mulai sorang iparidi, icebok, iantar jemput, marsahit iubati, marsahit ma natorasna i ndang dibereng. I do naeng dohonon ni parpsalmen, sotung muruk Tuhan i karena kekecewaannya. On do, alai didokkon, janji seorang bapak dan ibu tidak pernah mengingkari janjinya, mulai lahir anaknya saya harus sampai ke ujung maut, sampai ke kuburan saya mengasihi sampai napas terakhir. Songon i do nang didok Debata, sahat tu ujung ni ngolu ni jolma i ingkon haholonganku do ibana. Manang aha pe angka na masa. On do naung diamati parpsalmen ratusan tahun, gabe boi ibana mambahen angka poda, nasehat. Unang ninna, unang songon on pergumulan. Songon i do angka na las rohana sipata, manang marsak rohana, ala ni panundalion ni bangso Israel, tindakan Tuhan dalam sejarah nenek moyangnya dievaluasi, mengungkapkan ajakan, pola yang dipakai menilai perbuatan reaksi Tuhan, teriakan kepada Tuhan, kurang lebih 600 tahun, hendaknya berguna untuk pendengar bangsa Israel sahat tu sadari on. I do sai didokkon, ingkon jaha-jahaonmu patik i, hundul-hundul ho, mardalani ho manang di dia. Karena firman itu berisi doa, pujian, tehillim, sukacita, berkat, kesembuhan, dan kemenangan. Alani i di hita angka dongan saporseaon, tabaen ma catatan-catatan nang di angka natoras songon i angka gelleng, anak-anak ya, generasi muda, catatlah berapa besar biaya dan uang yang dikeluarkan orang tuamu mulai engkau lahir. Apa itu bisa kau bayar dengan darah ibumu waktu melahirkan engkau, yang menggendong engkau, dohot mengandung selama 9 bulan dan menggendong bertahun-tahun, asing ni na marsahit. Anggo dakdanak i so boi mardalan sampe 2 taon, torus diboan marubat, torus diboan marubat, walaupun akhirnya meninggal dunia. Suka dan duka, ndang lomo rohangku di hamatean ni parjahat i, alai hamulakna i do ninna. Buku Ende 173 ate. Sai mulak, sai mulak ho na laho jalang i, na dao ho nuaeng, holang sian tuam, holang sian tuam, tua itu berkat. Jauh dari berkat Tuhan, dari jalan Tuhan. O parjalang ho, mulak, mulak ma ho, sai mulak, sai mulak, na sininta leleng di ayat 2. Telah lama dirindukan. Orang tua merindukan semua anaknya. Andigan ma denggan sude, holan i ma di rohana i, holan i ma di rohana i. Terus sampai akhir hidupnya, amanah do on mangoloi parsuruon ni Tuhan i, berjuang, semua adalah perjuangan. Adong di hita angka dongan saporseaon, tatangiangkon ma angka gellengta ate. Godang dope angka na berjuang sampe sadari on, angka perjuangan, jangan pernah menyerah. Jangan emosi. Ate, nang sotung emosi hamu. Angka anakhonmuna parumaen, hela, pahompu, kendalikanlah dirimu, jangan pernah melakukan dosa dan kesalahan. Songon holong ni roha ni Debata tu jolma i. Mangalo, simpang, on do jamita di hita, barita las ni roha na mangapuli rohanta molo mulak be hita tu bagasta be. Asa patuduhon ma songon i nang tu angka donganta sahuria. Tabangun ma holong, persekutuan, love one another, mangkaholongi sada dohot angka na asing. Hudokkon i. Molo lansia dicatat ma, i do diakonia, the list of your brother. Catatlah saudaramu yang sakit. I do sebenarna arti ni berdiakonia. Catatlah saudaramu yang miskin. Lansia, catatlah kawanmu yang tidak bisa lagi berdiri. Sungkun ma, ai boi dope ho jongjong? Ai boha do keadaan? Ai songon na peol-peol ho, na hosa-hosa ho. Ama, dicatatlah kawannya yang tidak datang hadir ke gereja. Parhalado, dicatatlah saudara-saudaranya. Semua kita harus mencatat, saling mengasihi, saling memperhatikan, saling mendoakan, dan saling membantu. I do tona ni Tuhan Jesus. Asa boi hita mangkaholongi donganta be. Ate nang. Boi songon i. Asa unang marisuang hita na ro tu gereja on. Ingot bereng hamu gellengmuna i, na tangkang i. Ai nga songon na icoret hamu sian pingkiranmu. Ndang adong be ho di pingkiranku be, nga loja ho mangurus on, las bolong. Anggo anak na mago i, dia bagianku inna, laho ma imana marpoya-poya, minum bir ma imana, mabuk-mabukan ma imana. Gabe iallang imana ma indahan ni babi. Gabe pesuru ni halak. Hape anak ni damang do imana. Ba mulak imana nga sai paima-ima bapakna i da. Ilean cincinna, ilean sipatuna, ilean hohosna, itu adalah lambang bahwa kau adalah anak Tuhan. Songon i ma baen hamu ate nang. Marpanganju ma hamu tu angka gellengmuna, alai angka anak, berubahlah. Bikinlah sukacita kepada orang tua ini. Angka naung loja on, manglean si hamu ate. Ai sadia, ai sipata berengon poso hape nga 60. Ate nang, ai sadia umurmu? 60. Nga loja hamu na parorot angka dakdanak i. Ba i ma perjuangan. Ate, di hita saluhutna nang angka na di jabu, tetap berjuang, tajalo ma hahurangan, tajalo hapogoson, sahit, tajalo keadaan nang hamatean pe harus kita terima dalam kehidupan kita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan, disungguli Ho hami songon panunggulion ni Raja David sian ompuna nenek moyang sahat tu generasina, sahat tu angka generasi naposo pahompu. Dibahen ma evaluasi, catatan-catatan, gok asi ni roha do Debata. Songon i do nang hami angka ruas ni huria, mencatat sudena angka denggan ni basam, perjuangan-perjuangan, nang ro angka habot ni roha. Holan sorigabe dohot sorimago di ngolunami on, jambarnami do ale Tuhan. Alani tu joloan on, pargogoi hami marmudu-mudu angka gellengnami, semampunami. Alai umbalga do molo Ho na mangalehon dalan angka na denggan ma sude keluarganami tu angka ianakhonnami di bagasan Jesus Kristus. Amen. Martangiang hita, marende hita tu papungu pelean. Pasingaphon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so dibasa na marmutu. Hupasahat hami ma sian hanilehononmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Horas ma di hita.